Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil maghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam biwajhil karim biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazzal arsyu tarabahu واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا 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 وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله
تزل أمه ترى أنواع من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. ولما اشتد به الطلق بإذن رب الخلق وضاعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك. أشرق البدر علينا منه مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. من رأى وجهك يا كريم الوالدين، عبدك الصافي المبرأ وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الصالحين
selamat berbahagia, selamat berbahagia dunia akhirat. Rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tammah ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bil hawaiju wa tunalu bihir ragaibu wa khusnul khawatimi wa yustasqal ghamam biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij an ummati li ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atina fid dunya hasanah wa qina alhamdulillah. Min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama wa barik lana fi dhurriyyatina wa la tadhurhum wa fikum fi ta'atika warzuqna birrahum. Kubiyantu baytana wa atimna nuqamati bi ahramika Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.